japonais rouge. Sur l'île de Miyagi, archipel du Japon, dans le petit village de Yonashiro-Tubaru, une maman donnait ses dernières recommandations à son fils. Tu porteras cette douzaine de sushis et ce petit pot de wasabi à ton grand-père samouraï, qui habite de l'autre côté de la grande forêt des cerisiers. Ne traîne pas en chemin, ne parle à personne et ne t'arrête pas avant d'être arrivé. Oui, maman. Le petit japonais rouge, la couleur de son kimono ce matin, partit en sifflotant un vieil air nippon, son panier plein de sushis et de wasabi à la main. Alors qu'il s'était arrêté pour s'émerveiller sur les fleurs d'un cerisier, un loup vint à sa rencontre. « Bonjour, dit le loup. Que fais-tu par ici ?» Je suis envoyé par ma maman. Je dois porter quelques sushis et un pot de wasabi à mon grand-père samouraï qui habite de l'autre côté de la forêt. « De l'autre côté de la forêt ?» demanda le loup, qui avait immédiatement flairé la bonne affaire. « Oui, répondit le naïf petit japonais rouge, et il donna au loup le chemin à suivre pour se rendre dans la maison de son grand-père. « Eh bien, bonne route !» dit le loup en s'éclipsant. Le loup partit en courant et par un raccourci de sa connaissance, arriva bien avant le petit japonais rouge à la maison du grand-père. Il sonna. « Qui est là ?» demanda le grand-père. « Le petit japonais rouge !» dit le loup en contrefaisant sa voix. « Je vous apporte des sushis et un petit pot de wasabi. »« Ah !» dit le grand-père. « Entre donc ! Il te faut tirer la bobinette et la chevillette chez rat. »« Hein ?» dit le loup qui n'avait pas compris. « Tire la bobinette et la chevillette chez rat !» répéta le grand-père. « Quoi ?» s'égosilla le loup. « Fais coulisser la porte, elle devrait s'ouvrir, » dit le grand-père, attristé par le manque de vocabulaire de son petit-fils. Le loup entra et se jeta sur le grand-père qui, tout samouraï qu'il était, n'avait plus les réflexes de ses 20 ans. Il l'avala tout cru. Bien décidé à s'offrir le petit japonais rouge en guise de dessert, le loup se déguisa en samouraï et s'installa dans le vieux futon du grand-père. Peu de temps après, le petit japonais rouge arriva devant la maison du grand-père. Il sonna. « Qui est là ?» demanda le loup, bien qu'il le sût pertinemment. « Je suis le petit japonais rouge. Je vous apporte des sushis et un petit pot de wasabi. »« Ah !» dit le loup en feignant la surprise. « Tire donc la moulinette et la chevillette du rat. »« Hein ?» dit le petit japonais rouge qui n'avait pas compris. « Tire la tartiflette et la mimolette fondra. »« Quoi ? » Fais coulisser la porte, elle devrait s'ouvrir. » dit finalement le loup. Le petit japonais rouge entra. Le petit japonais vint au chevet de son grand-père et s'extasia. « Oh, comme vous avez de grandes oreilles, mon papy. » « C'est pour mieux t'écouter, mon enfant. » répondit le loup d'une voix chevrotante, ce qui constitue un tour de force admirable. « Oh, comme vous avez de grands yeux, mon papy. » C'est pour mieux te voir, mon enfant. « Oh, comme vous avez de grosses mains, mon papy. » C'est pour mieux t'étreindre, mon enfant. « Oh, mon papy. » continua le petit japonais rouge, qui était parfois pénible à force d'insistance. « Comme vous avez de grandes dents. » C'est pour mieux te manger, mon enfant. À ces mots, le loup se jeta sur le petit japonais rouge pour le dévorer, mais le loup ignorait
que le petit japonais rouge, comme beaucoup de petits japonais, était un expert en arts martiaux. Il excellait notamment en aïkido et se débrouillait pas mal en leido. Alors que le loup groggy se relevait péniblement, le petit japonais rouge sortit le katana que sa maman avait glissé dans son panier au cas où. Et... Iriminage, Kotegaishi, Ushiro Kiri Otoishi, Fujigarami, Alukiri. il coupa le loup en deux. Quelle ne fut pas sa surprise de tomber nez à nez avec son grand-père qui commençait à trouver le temps long dans l'estomac du loup. Remis de leurs émotions, ils purent déguster les sushis, avec un verre de saké pour le grand-père et une tasse de thé pour le petit japonais rouge, confortablement installés sur un superbe et moelleux tapis. Wagabou